Cara membuat bae sup untuk obat batuk pilek. Bahan yang dibutuhkan adalah 500 ml air, 1 buah pir, 1 ruas jahe, 1 batang kayu manis, 8 buah cengkeh. Masak 500 ml air dengan api sedang. Masukkan jahe geprek dan kayu manis. Tunggu sampai mendidih. Potong buah pir menjadi 8 bagian. Kemudian tancapkan cengkeh pada masing-masing potongan buah pir.